erinevad virtuaalsuslahendused tulevad järjest enam praktiliselt kasutusega kinnisvara ostumüügil. Mina olen siin oma uuel suveterrassil, nagu te näete, ja selliseid enda proovi paigutamisi oma potentsiaalsesse uude koju pakutakse turul järjest enam. Astun nüüd siit virtuaalreaalsusest välja ja pärisreaalsusesse. Ingmar, teie olete nüüd toonud turule esimesed proovilahendused võimaldamaks inimestel kodustes tingimustes ka paigutada ennast reaalselt oma uue ja potentsiaalse kodu keskmesse. Kuidas see arendustöö on tänaseni olnud ja kuidas vastu on võetud? No tegelikult see idee meil missil nii-öelda seda beetat siin testida ja näidata oligi see, et kuna asi päris lõpuni valmis ei ole, et saada kliendilt ikkagi tagasidet, erinevaid arvamusi. Kaks väga head ideed oleme juba nii-öelda tagasidena saanud ja kuna meil on plaan tegelikult jaanipäevaks need asjad reaalselt meie kodukale nii-öelda veebi üles panna, et inimesed saaksid ka neid testida ja reaalselt ka oste sooritada, siis see mess on selline hea hetkus, kus paarkent tuhat inimest sulle oma arvamus ütleb. No sellised erinevad sorti nutiseadmed on meil ju kõigil vähemalt üks nendest taskus või kotis olemas. Kuidas nüüd see tõttab mulle appi juhul, kui ma hakkan endale uut kodu otsima? No tegelikult see fookus ongi sellel, et kogu see nagu lugu töötaks olemasolevatel nii-öelda seadmetel. Ehk mobiil, tahvel. Põhimõtteliselt saab ka lauaarvutist nii-öelda neid rakendusi kasutada ja see peaks olema nagu lihtne. Ehk et täpselt nii lihtne, eks ju, et kas sa pöörad seda näpuga või sa pöörad seda tahvlit või mobiili ja nii sa saad nii-öelda valida endale sobiva keskkonna. Ja kuna ta baseerub tegelikult nii-öelda fotodel, ehk et nii-öelda reaalsetel keskkondadel, siin nagu täna demotav asi on nii-öelda 3D veel, aga noh, näiteks see põrand siia kleebitud on nii-öelda päris foto, et see võimaldab tegelikult inimesel saada ikkagi nii-öelda olemasolevast korterist parema ülevaate ilma ühest linnast teise sõitmata, ühest linnaotsast teise sõitmata, eks, või võtta nii-öelda see osturet kinnisvaraturul ette koos sõprade ja sõbrannadega, koos ühe nii-öelda laua taga, väike vein, väike nii-öelda seltskond, kindlasti on palju lõbusam ennem kui nii-öelda päriselt vaatama minna. Et mul oleks väga hea meel küsida sõpradel, kas nad sellisele suveterrassile tuleksid minuga kohvitama varakevadel. Ütlem, kas oskad sa öelda ka, kas sellised 3D virtuaalsuslahendused on tegelikult ka täna tarbijate poolt vastu võetud või on siin ka veel agad, millega tuleb tööd teha? Noh, praegu nii-öelda kõige suurem probleem siiani on olnud selle maksumus, et noh, kuna meie eesmärk on ikkagi nii-öelda pakkuda seda kogu turule, ehk et nii Mustamäe korter kui Tartu Annelinna korter kui Pärnu rannarajoonis asu korter oleks siit võimalik leida, maamajad, suvilad, mõisad, erinevad kinnistud tegelikult, kus ringi käia, siis noh, nagu täna see fookus on ikkagi nii-öelda kuluefektiivsus, ehk et saada nii-öelda see üksik objekti hind noh, nii-öelda kättesaadavaks suuruseks. Et noh, kui me täna nii-öelda pakkumiste juures sellist profifotograafi teenust kasutame, noh, see maksab ka eraldi lisaks. Teisest küljest nagu selle nii-öelda katsetuse pealt ja selle nagu praktika pealt meil on väga hea tagasida inimestele meeldib meie kodulehel käia. Noh, ütleme, keskmiselt külastab seal nädalas meie kodulehte nii-öelda unikaalselt üks 15-16 tuhat inimest. Et see on, noh, ütleme, noh, meie jaoks hea tagasida, et noh, meile meeldivad ilusad kodud, ilusti pakendatud kodud. Ja nendes ringi käia. Jah, ja nüüd ka on võimalik nendes ringi käia, eks ju, ilma, et sa, noh, ma ei tea, istuks ummikus kuskil või ootaks ilusat ilma, ootad kuni lörts sadamata jätama, on ju, täna sa saad nii-öelda mõnusalt kodus seda teha, eks. Kas on siin ka miinuspooled või on see ikkagi väga ühesuunaline areng, et maaklerist saab nõuandja ja nii-öelda mitte enam lihtsalt ukse avaja?
No ütleme, ukse avaja ei tohiks kunagi mahkler olla olnud, et selles võtmes me alati nagu klientidele soovitame seda, et kui te tahate nagu kinnisvara maaklerit palgata lihtsalt võtmehoidjana, siis palju odavam on ühte kinnisvara portaali see kuulutus ise üles riputada, et noh, kinnisvara maakleri nagu selline nii-öelda funktsioon või nagu see eesmärk on tegelikult see sujuv tehing kinnisvara müüjaks parima võimaliku hinnaga teostada. Ja noh, me teame kõik, et kinnisvara ost on puhas emotsioon, kuidas see emotsioon võimalikult positiivne kätte saada, see ongi nagu meie töö. Teil on veel üks põnev rakendus, alati tekitab peavalu see, et no mis värvi mu uue kodu seinad ikkagi olema peavad ja mis plaat või puitpurand sinna maha panna ja kuidas seda kõik ette kujutada? Jah, et siin võibolla kui automaailmas on ammu ilma, suuremate tootjatel kõigil on selline nii-öelda konfiguraator autode puhul, et mida inimesed võibolla kõige rohkem teavad ja oskavad võrrelda, et auto värv, väljed, sisemus, lisade maksumus, kogu see pool, siis täna on see rakendus meil nagu reaalselt Kentmani põik ühe sellise kahetoalise korteri puhul olemas, eks ju, see on reaalne mööbel, lihtsalt kui klient, kes ostab nii-öelda sisustamata mööbli või korteri, noh, tegelikult saab ennem katsetada, kas ta tahaks sinna nii-öelda musta, tamme, mida ta tahaks näiteks ütleme siia nii-öelda kappide vahele taustaks panna, põrand võibolla, eks ju, sõike julge, näiteks sõpradega head malend mängida. Jääme põnevusega ootama ja jätan su siia oma tulevast korterit kujundama. Aitäh!